Pase, nou ankor pe atann ki amannman lalwa travay depoze dan parlman. Sou de promes Lalians Lepep finn eli, enn sete introdiksion saler minimal, deziem ki bizin sanz lalwa travay pou introdwir bann lalwa ki vreman protez travayer. Nou'nn gagn saler minimal apre ki nou'nn bizin met lavi dimoun an danze, nou'nn bizin fer lagrev de lafin. Lepep finn soutenir lademann parski personn pa'nn aksepte ki bann cleaner gagn 1500 roupi. Zordi, 4 an inn pase, pa tann nanye. Donk, nou ki defann bann travayer sekter prive sirtou, nou viv avek zot toulezour. Nou kone kouma dimoun perdi travay brit. Nou kone ki bann kondision li pa egal. Nou kone kouma li ete kan enn dimoun sinpleman li malad, li pa pe kapav travay, kouma patron servi bann pretex, pase dan bann komite disipliner bidon pou met li deor. Minis Travay ti promet le 1er me de set ane-si ki li pe donn nou enn, li dir nou enn parol done, enn parol sakre ki li ti dir nou. E li ti dir ki deki parlman pe zwenn an oktob sa lane la, sa ebos de lalwa la dabor pou soumet a sindika e apre pou al dan parlman. Nou'nn ariv novanm, kan nou get bann size ki pe debat dan parlman, pena lalwa travay. Donk sa fer nou bien trakase, parski nou bann linformasion osi, se ki sertin dimoun dan gouvernman pe blok sa bann lalwa travay la. Me kifer zot pe blok sa lalwa travay? Savedir ansien gouvernman finn fer travayer soufer par met bann lalwa ki pa protez travayer, e zordi ek nouvo gouvernman, deza 4 an, lalwa travay ki pa protez travayer ankor la. Donk, nou pe bizin atann, savedir nou ankor gard lespwar, koumadir, aster nou bizin atann mars, me ki garanti nou ena ki mars sa pou rant dan parlman? Ki garanti nou ena ki eleksion pou vini, nou ankor pou ena bann lalwa ki pa protez travayer sa pei la? Donk, nou bizin kontigne nou bann aksion, e fidel a so repitasion, lekip CTSP nou la, e nou pe kontigne nou bann aksion. Gouvernman bizin tann nou lalwa, nou lavwa, sorry. Dan zot manifest elektoral, zot ena de pwin pou travayer. Introdiksion saler minimal, sanzman lalwa travay. Lalwa travay ankor lamem. Donk, zot inn fel. Donk, nou la, nou pe manifeste, nou kontigne manifeste. Zordi, se enn bann aksion ki pou ena enn seri ki pou swiv. Zordi, nou la osi parski nou gagn linformasion de sours sir ki ena bann gro pwintir dan gouvernman, ki ena bann lintere, tou zot karyer, zot finn ena lintere ek sekter prive, zot pe fer baraz pou ki sa lalwa la pa vini. Zot pe fer boukou presion pou ki lintere sekter prive kontign prime. Donk, nou fer enn apel o Premie Minis. Lavenir politik, so lavenir politik, si travayer pou kontign soutenir zot, li sirtou depann lor eski nou pou gagn enn lalwa travay ki pou protez travayer. Donk, labal dan so kan. Nou, nou pe asim nou responsabilite e nou pou kontign fer li. Nou atann ki omwin ena bann aksion reel ki pran. Aret ranpli vant travayer ek bann bonn deklarasion ki napa met an pratik. Se sa le mesaz.